9.4 2018, gospodo se nahodíme. Pod Golemo jezero. Vodopád od Poranočové už neinformiran, a ovo je reka Laki potok. Vidi u Bavini. Dve. Tako si teče od dve te strane. Ще се толкова снега. Udobno kaj se. Ne, moja capito. Ne, sad odimo gore. To kako vtere. Sakač van. Неприступачен. Стръмен. Дори киселица от една идва. Го напущаме. Лаки поток. До видување на следното видување. Много провали.